বড় গাছের খুঁটি পিছন দিয়ে ঢুকাই যা তারপর এটা আবার ঢুকাই দাও Tini oro asuk lemen ingkai chini o jagawo departmental chini PI rok tongo te chini additional JDU tongo tai chini oro local subject ro tai PI rok tongo jotono chung tongo tini oro koksap laikha je beskangni salo 19 तारिख नि सालो chini Maharaj Bir Bikram Kishore Manik Bahadur Asaiman ni salo tini je tipra football league kaise ni tongo beskangni salo abon bagi o jaga management committee hindi joto players sono bom hite snamnai tai sub divisional wise bom hite snamnai refreshment bom hite ne bebat no tilai ek kothai o thungmung no beskangni salo bahike nai thugri mosangri kam ke talamani ako tilai chongoro no team chini social worker chini aku kormi kongko songtongo chini jinet chongrok tongo bahike no jengkok jablai kha tai noroni kok awai mungni bisingti ang kok no bokasar nam sungo fainai 19 तारिख chini dolai junal ni andaro je 6টা সাব junal tongo 6টা সাব junal ni thungmung o hokoti sabu no district level ni nai ajago tongo chini Gondasora Gonganagar sabjun tai Maharani sabjun Ambasa sabjun Monu sabjun Samuru sabjun o 6টা sabjun oro thungjak nai ingkai je logiri nai rok norbo logiri laidi naikani khaidi tai norok nainai rok kuri ingkai thungnai rok bo mungsanya tai angobo no suri mungarbo chini players rok ni thaniyobo je 6টা sabjun ni bisingo je kaham thungpuknai a sabjun borok district ni represent khaine ingkai district ni ingai borok kaham te thungmung thungai borok bohaino khumulungo thangai bongni kaplai ingi phaimanani abon bagi chen suri mung tai naikon ni tongnai tai jottono no 19 तारिख ni salo puila chengchakma sal afru football tournament tipra football tournament o Putisa ground no nai ajago norok jottono no tonggai logir lenyen bagai ang chini dolai chunni chairman ni nonthani kobok mungarbo